Oh, twege, twege. This one na breaking news. When I say breaking news, my people, hey, hey, make una see me see wahala o. New Year, big wahala for Yul Edochie and Judy Austin. Hey, hey. How these people feel say this matter go be before? How they feel say wetin they do Queen May, say they go just go free like that? It's not possible. When I mean it's not possible, it's not possible. My people, my people, e don set for Yul Edochie and Judy Austin. When I mean e don set, hey, hey, they say both of them na big war for them, my people. Big war for Yul Edochie and Judy Austin. Hey, hey, my people. But first of all, make I first greet una, wish una happy new year. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you are going to come across this video. May the good Lord Almighty bless you for your love. May the good Lord Almighty bless you for your support. As I always say, as you support me, God Almighty will also send you guys a part to you guys in Jesus' name. Amen. If you are coming across my post for the very first time, please don't forget to help me to share, like, and comment. So, my people, my people, happy new year once again to you all. So, wetin I bring on today na be this. Make we just sharply go into the matter because, hey, this matter, e dey sweet me for body. Because the evil that men do must surely lives with them. All of una see am the way wey Judy Austin birthday go. All of una see am say the way wey Yul Edochie take disgrace her, the same way wey Yul Edochie take dey celebrate her when e be say they never bring their self come out. Na the same way Yul Edochie still take celebrate her. But una see the way wey Yul Edochie take celebrate the one and only wife wey we know say Yul Edochie get. Na only Queen May na we know say this guy get. Yes, only Queen May. And all of una see the way wey Yul Edochie take celebrate beautiful Queen May. He celebrate her as man take dey celebrate person wife. As he take call her, he extraordinary CEO. As he take tell her say, "I love you forever." But those ones no dey for Judy Austin. And as all of una know say Judy Austin for her life, wetin she experience for this her birthday, she never experience it once. She receive am woto woto, including all the celebrities. Hey, hey, na that one ya come make me laugh. Hey, hey, hey. My people, make una make me laugh small because they say wahala no dey finish for husband snatcher head and man wey e fit leave e own beautiful wife as Queen May go marry Judy Austin, big bag of rice of Enugu. So they say wahala no dey finish for their head o. So including all the people wey e celebrate Judy Austin for her birthday, all the celebrities, all of them collect am woto woto. Ay God, I love Ola in-law. In fact, Ola in-laws, mwah, I kiss una. Una too much. We the Ola in-laws, eh? We too much. I wish Yul Edochie and Judy Austin know say this matter for be like this, eh? They for no even try and bring am come social media. So my people, the matter wey I say bring me come here today, na be Judy Austin matter and Yul Edochie. Una know say ever since when Yul Edochie take bring this matter come social media, Judy Austin dey disrespect our beautiful Queen May well well in many ways. She dey use her post take dey disrespect her. She dey want to dey imitate her, dey like dey do as our beautiful Queen May dey do. When our beautiful Queen May go post something, the other day our beautiful Queen May post am say she no hate her husband Yul Edochie, she no hate anybody, she don forgive the past, present and future. Judy Austin, a day to her birthday, she come still come out, come talk and say she get the heart to forgive, that she forgive easily, she for do this, she do that. When she for call herself the SLSC, give herself many names. So they say, my people, Yul Edochie don tell Judy Austin say this one na new year. Make Judy Austin abeg, make e no disrespect him wife again. Make Judy Austin stop all those yeye posts wey she dey post. Hey, hey. Oh, twege, twege, oh. They say wahala no dey finish, oh. Nothing prayers no dey fit dey do. As I said on my previous video, Yul Edochie is the husband of Queen May. And I believe Queen May still want her own husband back, not the man wey they go dey share together. I believe she still wants Yul back as her husband. And I pray, may God abeg, make e scatter the kayamata wey Judy Austin KO Yul Edochie, because this thing e get how e be, my people. The matter get how e be. Me, I no know whether una dey reason as me take dey reason now. Say how one woman go just come out, just dey proud wey e take snatch her own fellow woman husband like that, and she is very proud about it. Ah, who dey knack that thing for Judy Austin? Who dey knack that juju for Judy Austin? Well, we all know say her mother, and I still know say they still get two still strong pass them wey dey knack am, but they not strong pass God. So they say no be small war. Say Yul Edochie, and as all of una remember, say Judy Austin be still come out say Yul Edochie and Judy Austin don come a long way, that nobody fit scatter them, that nobody fit separate the both of them. Nobody born of they forget. She forget say there is nothing God cannot do. Just that our God is a patient God. He's a God that gives time. Because Papa no dey vex dey destroy pikin. Papa no dey vex dey swear for pikin. Papa no dey vex dey kpai pikin. So na so God be. Not to talk of God wey create everybody. I wish God dey easily dey provoke like that. God for don kpai Yul Edochie and Judy Austin. God for don kpai them. I no hate Judy Austin, but I hate the evil mind wey she get. I don't hate her, but I hate the evil mind wey she get, wey she take snatch her fellow woman husband. So they say Yul Edochie, as the information wey we dey hear, una know say, as I always dey talk, my people say, no be bush Yul Edochie and Judy Austin dey stay put. They get friends around them. They get people around them. They get family around them. As they get family wey dey support Yul Edochie wey take marry Judy Austin. Na so e still dey for friends and family wey no support Yul Edochie when e take marry Judy Austin. So anything one of those one dey see, they dey bring am come out. So na so we take dey gather the information, come dey give una, my people. So they say Yul Edochie don warn Judy Austin. So make we still watch whether Judy Austin go really stop to dey disrespect beautiful Queen May. Whether she go really stop am. But nevertheless, una know say Queen May don drag Yul Edochie go court, make dem come sign, make e come sign the paper. So we dey wait for the time when they go take talk say, okay, the court time don really reach. So Yul Edochie, I know say just by dey do all this one because Yul Edochie don't want to, he don't want to lose Queen May. He still want Queen May in his life. We all know that. And na im make am, he still dey like dey form, he just dey form odogu for nothing. But he want kpai for there. Because if he no want Queen May for him life, maybe for don leave Queen May since then before he marry Judy Austin. He still need her very, very much in his life. But unfortunately, Queen May has said it countless times that she can never, never be numbered as a wife, and she can never accept polygamy in her life. That is against her belief and it's against everything about her, against her family. So my people, now this one I say make I come tell una. We no know whether Judy Austin go still stop her o. Because una know say Judy Austin call herself say she is unbothered. And remember say she talk am say she dey unbothered well well. That nothing dey shake her. She be odogu. She be Ijele odogu. So I no know how e go be. So make we sit down, make we still watch whether she go provoke or even dey talk to Queen May anyhow more. We no know. So make we just sit down, make we watch how e go be for them this 2023, because the way wey God go take give them woto woto. But I pray make God abeg, make he have mercy upon Judy Austin, upon Yul Edochie, and upon every man and woman wey dey support them for this evil act wey they do towards our beautiful Queen May. So my people, now this one I say make I come tell una. Una do well when I tell they watch my video. God Almighty go bless you all. I want you guys to know that I love you guys so much. Keep on supporting me. Don't forget to help me share, like, and comment. And please, lastly, don't forget to help me subscribe if you haven't. God bless you all. Bye bye. Ciao, ciao.